Kami manen di kuan. Sabali nga bangir, kakabsat ken gagayyem. Dagiti kapamilya, kakabsat. Maykami man nagpasiar ditoy Tabuk, Kalinga. Tabuk City. Maysa nga nagpipintas nga lugar ditoy Pilipinas, kakabsat. Grabe. Nagpresko pay ditoy, kakabsat. Adu pay dagitay organic nga kubo nga mabalintayo nga paginanaan ken panganan, kakabsat ken gagayyem. Oh. So, adu pay dagitay nag-iidda ditoy. Dagitay ag-boyfriend ken girlfriend, kakabsat. Very happy sila, mga kaibigan. Very sweet. Praise the name of the Lord. Hallelujah. God bless us all. Kadakayo amin-amin, mga kaibigan ko dyan, Luzon, Visayas, and Mindanao. Ti Apo kankanayon nga tumulong ken mangbendision kadakayo amin-amin, ay, mga kakabsat. God bless us all. Kadakayo amin-amin. Praise the name of the Lord.